Owen, chydig bach ymlaen efo'r hyn, mae'n gyfle i Rees. Grymannu honna i'r gornel ucha. Dyna chi gôl gan Rees. Hughes, digon amser a lle gan o i dorri mewn. Yn torri heibio i by, chod i fyny tygad. Y postyn pellaf, mae dros ben y golwr. 12 gôl y tymor yma i Rhys Hughes. Chislovic at y postyn pella. Mae Cambrian yn penio'n glir, ond dyma beth ar Redmond! A mae'r capten yn rhoi'r Seintiau Newydd ar y blaen. Fiona Barry. Mae'n effeithiol, be bynnag mae'n mynd ac y tar o'r target! O bellter, Barry i Caerdydd. Cyn Owen i gymryd y gic. Gwydiad mor bell ac Owen! Owen! Pritchard! Na chi gol! Gwych! Seintiau Newydd yn ymosod rwan drwy Adam Wilson. Wilson yn ergydio bellter! Dyna chi ergyd gan Adam Wilson. I Joshua Jones yn cael ei warchod gan Magidson. Hughes yn ergydio! Gwaith syth i gornel y rhwyd! Gol wych i ddod ar Fflint yn gyfartal. Game Kirkhoff yn gwneud dda i gipio'r meddiant. Dim ond James Crole sydd o'i flaen. Mae'r bas yn dod o hyd i Crole yn y cwrt cosbi. Mergyd gan James Crole! Ac mae gol i Pen-y-bont! Mae James Crole ar dan ar hyn o bryd.